Según cuál sea la causa que está produciendo el ronquido, es importante hacer un diagnóstico certero en el cual, si es que hay una obstrucción nasal, muchas veces es necesario hacer una corrección del tabique nasal. Si los cornetes están grandes, se hace una reducción de los mismos. Si las amígdalas están muy grandes y obstructivas, se puede hacer una amigdalectomía o en el caso de los niños, una adenoidectomía. En aquellos pacientes con sobrepeso, la inicial y la principal indicación va a ser hacer un tratamiento con un nutricionista para reducir de peso y luego poder también solventar cualquiera de los otros factores. Solo de esta manera vamos a tener un resultado exitoso.